Tuni kho hin video khat ana sem kit u tin. Tuni a video hin kisem ding hi mi tampi in alunghang a adem jong comment hoilou tahtah hin bol jong na um diu kahetsa ahin. Hiche video hi ipi ham itile, tulai a adeh a gymmer ho, gym kichem numei pasal adam, adim adon a um tan. Chuteng tahle gym kichem ho, chuteng tahle numei hina a gym kichem ho, ahilouva le numei khat hina a kivon ding dan, chon ding dan, ahilouva le i dressing, i lim kilah dan, i lamjot dan, i thusei dan hin, i Christian hinkho, Christian mi dihtah ihinau hi apodoh gam tapon. Hiche adeh a pasal ho a jong chu hin kijaosah tho nante, hijongle alhangpi hi tulai a numei ho a dinga ina tahlang diu ahi. Thil kisei ding hi kimu dan a, kisosalna, kivet dan a ahipon. Christian te hin thilse ho hi apha a heidohna dinga ipi um am ti joh hi hol jing lai, sei jing lai ihiuve ti joh hi igeldoh diu ahi. Tulai a kisem dan helou. Chutah le gymmer numei tampi jong aum tan, hiche chungchang a tuni kho a hi ina houlim diu, video ina sem diu ahin tin, hiche hi koimacha ina ngaimah lou diu, hiche hi deisah val jah joh isei u ahi ti joh ina hetthem diu ahi. Akhatna isei nom chu, tulai hi ivet na le hin, igamsung uva hin gym kichem pasal jong atamin, numei jong atam tan. Hiche gym kichem a che ho hi ase ahi iti pouvin, chuteng tahle viewer ho jouse le hiche hin ngai ho jousen ihet diu khat chu, gym kichep hi ase ahipoi. Bible toh akikalna imacha umpoi, chonse jong imacha umpoi ti hi ihet masat pen diu ahi. Amavang, ahivangin, ti khat hi aumin, hiche kah lah pa chu isei nom u ahi. Tulai gym kichem pasal ho jong tampi lah a, amaho jong ana koidoh utin, numei gym kichem mi tampi aum tan, isei nom u chu, gym kichem a atahsa kap thet thet a, numei ham pasal ham jong kihelou lim khop ma, hitia khu kap thet a, akhut a arms ho sem a, chuteng tahle hoilai lai ham hitia chu pasal banga khu gumbet a umdoh leuva, ahilouva le six pack chan geiya umdoh leuva, hitia numei in tulai tah a gym kichem a atahsa sem jong aum tan ahi. Hiche ho chu ase iti pouve. Gym kichem ho chun ama nop dan dan a gym a kichem uva abol u ahin, hiche chu nang le kei boina ding imacha umpoi. Tuan jong kasei kit ahi. Akichem nom nom kichep diu ahi, ajeh chu ase ahipoi. Amavang ase hi hijongle, ithilbol, ichon dan u joh hi apha banga kigel, apha banga kilang jongle, ei, hiti joh hi min seilouvin joh, hiti joh hin um le, ti pa joh hi isei nom u ahi. Hiche banga chu, tulai a hin, gym kichep hi ase ahipon, ahinla kasei nom chu, numei khat dinga gym kichep hi, pasal ho banga hitia khu kap thet thet a, six pack, ahilouleh atha gumbet a, hichan gei lom lom a khu, numei khat na dinga hi kichem da thei leu hen ti hi kaseidoh nom masapen in ahi. Weightlifting ho, jat chom chom ho, boxer ho, jat chom chom ho kitetna a, Olympic a hoilai lai a jaona ding ahile vang chun thu chom ahi na. Hiche ho chu ijao dinga le chun apoimo nai. Chuteng tahle ijao lou dinga le chun hiti lom lom a kap thet a, hitia gym kichep numei ho hin, hiche ho joh hi ase vang ahipoi, ahin vang ase hi hijongle, hiti lom lom a vang khun kichem da thei leu hen pha ding ham ti joh ahi. Amavang gym kichem u hitin, numei a dinga chu hiche i figure u hoina ding, itahsa u janna ding, idam theina ding uva ikichep uva le aboipoi. Hitia pasal banga kap thet na jat chom chom hitia kibol ho vang khu bol da thei leu hen deisah aum lheh jengin ahi. Ka gym kichep in ipi in asuhset nam, navet nom le ven lang, navet nom da le hai in iti diu ahitai, hiche kah lah chu. Hiche ho chu iseina diuva, ikichallenge a, ikichounau ahipoi, kasei nom hi. Gymmer hon jong hethem u hitin, mipi hon jong hethem u hitin a. Hiche kah lah chu igel kheh uva le mi mi chunga akikum e tia igel u hiche lang chu hi naisai lou ahi o. Tulai context chi dan hoi, pohnat jal ham, le vala apha ding, hiche chu hoi jep le, hitin bol leu hen ti pa o chu i focus nom uva, iga sei u ahi. Ajeh chu kasei ma banga, hoilai le Olympic dunga jaona ding ahile vang chun boi pon tin, ahilou na le chun hiti behseh a chu numei a dinga chu gasim khel khel vang hi angai pon ahi. Ajeh chu experience um hi chu. Hiti loma gymmer hung hi numei ho, hiti loma hung gap ma, pasal banga gumbetna hitia atahsa hin jedoh ho khu mi tampin anuisat a, mi tampin jong adem hi chu. Ei, nang chun, eidem nom nom eidem tante, kahinkho kathu iti mai teu. Hijongle, hinkho hi, leiset chunga ichangseh a hing akilou jeh ahi, ichangseh a hing thei kilou jeh ahi, mi ihinkho hi mi lung jong hol ji ngai, mi seiphat, ahilou vale, mi seiphat chu gahol gon ding tina hilou. Hitia mi toh kitona ding, mi kipalna thei, mi phunna thei a hi um got lou angai e ti pa o chu itahlang nom ahi. Tua jong chu ikichep nom le kichep nau te, hijongle, kasei nom chu, hiche chu, eimo thu thu ahi nai, eimo thu thu nai, apha ding joh chu iga tahlang u ahi. Numei khat hina a chu, gym ihung kichep ma le chun, ihung gum thei tah le chun, idam, pasal in jong eivet nom lou chu, eidei behseh lou chu, pasal chun adei chu, numei khat hina a, o hung nem a, nem deh deh a hung um a, numei khat hina chu, akhut akeng hitia chu phatecha cha kitup sesel a, kisem dan, kivon dan, khan dan, thusei dan, ahung thip ma le, hiche chu kidei hi chu, pasal chun adei chu. Chuteng tah le, japi mipi tehse nupi upan, ei, numei kitup tia alhen hi chu. Numei kitup tah avet nom hi chu. Hiche kah lah hi, ina hetthem diu ahi. Ina hetthem teitei diu ahi. Tua jong chu, numei konkhat jong chun, gym kichep hon jong chun, kigeldoh nang nei mai teu. Ikichep diu chu, i figure vang sem ute, kichep ma ikichep tau le, hiti lom lom a gap thena um sanga chun, damtheina ding kichep u hite, ti pa chu iga tahlang nom ahi. Numei khat hina dinga chu, kisem dan, kivon dan, chan gei jong iga sei nom uvin. Ikisem dan, ikivon dan, chan gei a hi, min ihin vetna, chuteng tah le min eijol a, chuteng tah le ji kinei hi chu. Hiche ho jong hi, eijol nom, eijol tin, eikichempi nom, eikichempi tin, eikichempi nom lou, eikichempi da tante, eidei nom lou, eidei dan tante, iti mai teu chu. Hijongle kasei ma ma leiset chunga hi, hitabang lungput chu neilou ding chu. Neilou ding ahi. Ichangseh hing kilou ahin, imakho ding ho hi, hiche kisei theilou ahin. Hiche na hi imakho ding sem hoi angai ti pa isei nom chu. Hiche hi, kisem ding dan, khan ding dan, chon ding dan, kiti hi. Mi tampin isei a le angai nom lou. Kei jong chu ka perfect lou mai thei chu. Na, tulai numei tampi jong lim akila a le, a-ang ham khat ga dohsah teitei ding, songkhol sexy thetna kivon ding, amal ham khat dohsah teitei ding, hoilai hoilai ham khat dohsah teitei ding, ti jong lungvut a nei chu. Koiman asei ngam lou tuni kha kasei hi chu. Ahivang i society u natna hi chu. Lim kila chu aboi hilou chu. Ahivanga chu, ilim chu, ilouva le ikisemna chu Christian khat chonna dinga kitup hinam ti ahi iboipi diu chu. Christian khat hina jal a chu Christian chondan in, ilamjot in a Christian chondan pohdoh hinam, ithusei dan, ikisem dan Christian chondan apohdoh hinam ti pa ahi itahlang nom ahi chu. Among a jong Christian dihtah khat, Christa hina nei dihtah khat chun lim akilah jongle, aneopen a happen ho jeng jong amo chen nom lou chu, kitup chan a iti ti kom thei dem. Ajeh chu thusei sanga hin dan chon dan, ikisem dan, min a copy a min kitilkhouna joh anei hi chu. Hiche chu kigel thupi chu. Hiche jeh a chu Christian khat hina a chu kisem dan, kivon dan, kichei dan hi igel thupi u angai chu. Numei khat dinga chu melsetna isei u poi, angdoh tettutna, ahilouva hoilam khat, melset tah a kilah teitei ding tina hilou chu. Kitup thei pen a kilah ding, kihin dan, kisem dan nei angai in ahi ti pa iga tahlang nom ahi o. Bible in ipi asei em? First Timothy bung 2 chang 9 in, chutobang ma chun numei ho adol bep chan kijem uhen, kiphalam khen chan, gingkhe chan um uhen, ati chu. Abana chu isim be a le, sampheh jeppa, sana, chuteng tah le adang dang, twikoh changa chule thil mantam a kijem louvin, thilpha bol in kijem leu kati. Hichu Pathen ginphonna numei chonna dol tah ahi tin eihil uvin ahi. Chuteng tah First Peter bung 3 lang chu ivet kit na le hin, First Peter bung 3 chang 3 a chun, sampheh hoi sana khi-o, nihchen ponsil got chom chom tho a, polam jem a kijem louvin, lungsunga guhthim mi nunnem le lungnem, kimtheilou jem chun kijem jou hen. Hichu Pathen mitvetna manlu tah ahi ati chu. sana khi-o, thil kisem hoi, songkhol, sana jat chom chom Bible in aphal poi tina hilou chu. Hiche ho sanga athupi chu kitup thei pena iuva Pathen ging khencha a, polam hoina sanga lungthim hoina joh Pathen adeipa chu iga tahlang chu. Khi jong o lou ding tina hilou, sana jong nei lou ding tina hilou, kisem lou ding, ahilouva le kichei lou ding tina hilou chu. I Bible in asei nom chu, hiche ho khel lama athupi chu lungthim joh athen ngai, lungthim joh aboi ngai, ahoi angai je, tipa joh chu afocus nom hi chu. Hichea imudoh thei u chu eihon ipi sei nom uvem tile hin, Christian khat chun kitup chet chet na kisem hen lang hinkho mang hen tina a jong ilah diu ahi. Hichepa hi ihethem diu hintin, hitobang thu hi akisei tengle mi tampi in angainom ji poi, ahivang igamsung uva hi deium lou tah khat hi chu ahi thou in ahi. Pasal jong gasei kit leu hen, tulai a mi tampi kisem dan kivon dan helou tampi um chu. Ichon dan hin Christian hinkho apohdoh ngai chu kasopite ho. Christian hinkho, mi hina, Christian mi hina apohdoh joulou kiti chu boi thou ahi. Non-Christian te hi phat jouse a thusei lasa a Pathen thu kitilkhou theilou chu. Ilim kilah dan, ikisem dan, ilamjot dan, ikichei dan a jong hi thu kisei jongle, hiche beh a chu mi tilkhou a, mi tilkhouna thei a, mi khelna thei a iumpa jong chu, hijong chu aphatna khat ahi. Kisem dan, kivon dan, houin a nache tengle kitup thei pen nakivon hi chu. Ahile pamlang nom teng iti nakivon nam na. Hiche banga chu, houin a banga chu phat jouse a pon ve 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 jing ding tina ahipoi. Kemis a a ding tina ahipoi. Pasal, numei, kisem dan, kivon dan, kichei dan, tampi. Kei vang kanei jou poi. Jat chom chom kanei jou poi. Iti mai thei u chu. Hijongle, nei jou hijongle, inei kham kham chu kitup thei pen a kivon angai je, tipa joh chu iga tahlang nom ahi. Chuteng tahle adang iga tahlang nom u chu, pasal khat hina chu, pasal hi mana chu kisem hoi, kisuhtheng lou ding, ahilouva le von hoi hoi kivon lou ding tina jong hidih lou chu. Pasal khat hina a jong chu kitup chetna thengse sena i um tengle chun, Christian hinkho jong, mi hina jong apohdoh a, aneo pen a nungah khat jong chun pasal thengse se khat chu adei hi chu. Hiche ho chan geiya jong chu, ichonphat dan chun, ahiloule ikisem hoi dan, ikivon dan chun thu asei a, imalam hinkho navah ahi chu tipa chu iseidoh nom ahi na. Tulai ko pasal kon khat jo jo tena kisem, ahilouva le taka keh deh doh kisem ti ho. Hichu chu ase hipoi, ikivon nom nom ikivon diu ahi na. Hijongle Christian khat chu hiti behseh a chu kivon lou chu. Christian khat chun kitup thei pen a ikivon uva le, hiche joh hi athupi pen ahi. Von dang dang sanga athupi pen ahi, tipa joh chu. Tuni kho a isei nom u hilai tah point joh chu iho kha nom jeh uva chu video hi isem u hi nagel khel lou beh diu ahi. Numei pasal kivon ding dan, kichei ding dan heu hitin. Christian hinkho, i Christian mi hina hi, ikivon dan, ikichei dan, ikisem dan jong pohdoh sah u hite, tipa hi kaga seidoh nom, tuni kho a isei nom u chu ahi na. Gymmer ho jong oimo ahipoi, chuteng tah jongle kisem dan hoilou ho jong oimo ahipon, ichon dan, ikhan dan, ikisem dan hin athupi pen chu akitup thei pen a, thil dang dang sanga akitup thei pen a kivon ding, akitup thei pa hinkho man ding pa joh hi athupi e tipa joh chu iseidoh nom ahi. Ajeh chu eiho in ikisem thu ahipon, Bible in jong kitup keicha a kisem a, kitup keicha a kivon ding dan chu eideisah jeh uva chu eihon jong iga tahlang u hintin, seikhel seival um a le kingaidam u hitin na. Tuni a video a ding hichan chu hitante.